Ansuf yes-wen, tikkelt yezrin nwala iseɣlen n wakat n taẓayt, tikkelt-agi nesɛa iseɣlen n wakat n teɣzi ɣer Leqbayel. Teɣzi akk tamecṭuḥt i nesɛa mi ara nettektili d aḍad, un doigt, ad yesɛu azal n 1,5 n yisantimitren. Sakin nesɛa gar yiḍudan, s tefransist qqaren-as entre les doigts, s taɛrabt rratib, ad yesɛu azal n 5 n yisantimen. Deffir-is nesɛa tidikelt, la paume de la main, kaf lyad, ad yesɛu azal n 10 n yisantimitren. Nesɛa daɣen imibucen, di kra n temnaḍin qqaren-as imimuc, akka tettwalim i tugna-agi, c'est la distance entre le pouce et l'index. Nnig-s nesɛa tardast, tagi tettwassen mliḥ, c'est un empan, acibr, ad yesɛu azal n 22 n yisantimitren. Nnig-s nesɛa aḍar, un pied, lqadam, ad yesɛu azal n 30 n yisantimitren. Nesɛa daɣen iɣil, une coudée, adiraɛ, ad yesɛu azal n 50 n yisantimitren. Nesɛa imir asurif, kra n temnaḍin qqarent-as acekkab, un pas, xuṭwa, ad yesɛu azal n lmitra. Ma yella d acu tessnem kunwi, rnut-aɣ-t-id deg iwenniten, ur ɣ-tettut ara s usebɣes neɣ s les encouragements. Tanemmirt.